Bébé, ça va? Ça va. Akarigon. Mela. Ah, et nous faire faire enfin ça mino. Et ni chala la fin managi ka ngafoni. Dime. Bébé mumbe a gelen donne. Mune ga gel en ni chala la min se ga foni yana. Enfin ça nkulu bila. Bébé ne a barachi. Ote foye sam. Wakati be na to yari. Na chena bi. Ibe doere soro. Bébé goti. Ala te ko foye getin gansa. Bébé senem na nyo na barasa. Ibe doere soro min fene kayni ni. Amanji janyo on fe doro. Mami, jaran. Ye jiga kuma fa. Nchen baraji. Nsi. Mi ya ro laba mi dumi ndi mama. Ejalo be tiendo a ni sengena. Agara todi. Ni tisi ga nyere balo ka tlaga nan ta kulun balu. Kimi ni woro na bumoshi. Mata. Bita. Bitai. Ibe tiendo a. Ni bita baragi ga tabaragi. Ni ta baragi eri ka tabaragi. Ni segi balo de kamane woro ki sigi suma ele mana sogoro ni suma bolaro na kashita ka ele mai. We bolo godi danga deni. Yeni furbum na ne mo kuma fore. Imane degola. Wante na shigo barala na tinya dorme tanga su. Mata. Alma de chega gela wakati. Oti ga furusa wakati. Me mun fiye. De furu damne abi fiye. Gela bala no abala. Ima fo ma fiye ko lemna to barage bala. Chero re bara chene no bi. Mama fiye ko lemna to tanto. Ibe to tawo, ite to tawo. No ko nya fi ni mata ka barake ni be tanga so. Ni jampe polo ni tsira ansi ye nan tan kolon balolila. Mata. Munewe. O ma buya de ko labia. Mumbunya. Me fatani ngatani ne ko lioro la kata finyene kila ko ki bunya. Mata ne bi ni e mu ne folo. Ne chere fiye folo. Mais si ça ne cheti parce que joro foi de te la du ngone abli. Pour en sara te se ga sara, ji te se ga sara, ali balo ete se go sa ke che. Te mata ne fitri wala kuma yere. Ibe chenwa. Ni desera liga foyena. Ula mega tafe dima. Ibo sirige msoni bege che. Sarantan koro bigali.